Ada enak situ-situ. Wah. Iya. Iya. Juang maju itu. Ya. Baru ya, baru nih, baru nih. Luar biasa. Udah sih. Tapi dia takut. Adéng-adéng nyén béng kena besi nyén béngkot bagusan. Kata kena kuat, kuat. Jani mana tinggal-tinggal jén misi besi jén sih. Awas, awas. Kau apa itu? Telinga. Iriki. Sira Tastara maguna mangké ngepet patih ya. Iya. Wéh, tadi kerja bakti, wéh, wéh. Wah. Kemudian gotong royong itu. Pada Mang Gusti Patih. Wah. Igra sigra nak padu pincil ya kakak ada. Inggih, inggih, alon, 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 alon. Iya. Pada Mang, pada Mang Gusti Patih. Gusti Patih, pada, pada. Pada Mang Gusti Patih. Sigra, sigra, mangké kula ngepet patih tekaya mangké. Menawi, menawi ada sadaya. Iya, cuma apa tuh berkelamaan ini sesat ketutup. Ini gede. Adi, adi, aja wawang kapang siu. Orang ngendi kadang satru. Dija musuh, eh. Iya, aduh, wani sira. Omapakan uri kalaning sira, waduh, aduh, aduh. Lenian niscaya yan mikir lampah sira, waduh. Uri mangkana atian kurudu sira tas. Iya. Iya. Kéngkén iki Gusti Patih, ten mati-mati wali unate nirah, yo. Wén-wén pang telu sing mintolan. Ya. Luir kadi ageni ngabar-ngabar ngajualu. Iki ngejel ke api ngendih, Cuk. Raja Hanu, i Bandung dateng nuruning sira Walunata di satu kadua. Iya, dong, iya, ada patih, anu teka mai kenata, iya Walunata nira. Patih. Aduh. Angkat yang mampu mungkin tetapi Kéngkén kena caine jadi. Iya, Tuhan nyutuk-nyutuk anu. Sira Walunata di satu kadua. Dong bani nyanake buka cai nuwek tangkah sira Walunata tatkala sira kéngkén kena. Nah, mingkene, mingkene kraman menawi kanang patih. Dong kene bikas caine mula dadi sang maraga ksatria. Niscaya rinasa dening sira Walunata. Cek mula-mula nista tama. Apa jatin yang singsal sira Walunata? Apa jatin pelih wakil Walunata? Dadi kita wani. Nurunin sira Walunata di satu kadua. Kurang. Walunata kira kananya apa singsal je. Iya, tika kita mati-mati wong panusa. Wong kita sekarang mula beri ngepet mati. Ayo kita aku yang kejar. Terian munyi. Terian munyi. Eh, jangan, jangan. Ya. Nata. Wanian Singa Bhargawa. Magalak yayan kéné Singa Bhargawa. Jatian nista dama bapa peteta yayan kéné Raja. Wajah kakek dia. Wonten pepenu maki sira Walu Nata. Wiparaya. Pangrangsuk kakalikanang pecari. Ones weruh adarang jani. Nglora punika ibu Moses. Oh, tindak, tindak, sira. Wonten kebetulan di tanah pertiwi. Wonten minget diri Sri Kramanikanang sisianing pesan. Makiwunan sira ngadat wonten kanang sisianing pesan. Wasudana kita kana maruti kanang puri. Mai, mai, mai. Tulung, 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 sira kita kepara di kanang puri. Antian rem rem, resurup ira Sang Hyang Déwa Kali. danu. Mapanang renga ri saturan sira, di bunta lauk-lauk, tambes kepandung sira das karuna. Aduh, gemeter bang pertiwi. Wah, tejo bayu akasa putaning surya candra. Aduh, kena aku maring pemutaran. Buta-buta kala yakin desti delok neraka. Nembah kanuan. Ah! Ah! Wakulun sira yang-yang ini. Genah antekakana sira sisianta biperan. Lumaksana kekiannya. Anak yan mangkana wagayang. Mapadang kita lawan sira kibun. Wakulun! Wakulun sira yang-yang ini. Mapan sira sisianta sampun parapta ingkene. Menawa ana bang sawija karya. Lah, enak warah. Ya. Anak masudana yayan kene luar parani ikut. Paparani panang panung kita tasan mau. Ada ngendi juga ikanang pelakuan. Tan menget itu ring saudara itu. Maka sisian sira kibun. Dami kene liak nista. Oh, mana? Mai sudani yan tuning mangka. Mangke pepareng lawan Sri Buntu. Yen paralih mereka kencana kediraja. Apan kita betul baru di kanang purwa. Enak, amet punguan semaru di kanang purwa mangkana. Wah, yan samangkana sira nanak kabipraya untuk lampah sira. Namun yan kena mangkana. Papan sigra-sigra. Papan sigra-sigra aja papan. Oh, anakku kita kana mijil maring daksina. Mai, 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 mai. Parek-parek kita lawan sira kibun. tiang. Angkat tiang barang. Angkat tiang barang. Sira nyirang. Oh, nanak rarung sayung kuwi tujuh. Mangké sida-sida, amat ikanang watapan kita mijil maring daksina. Nah, patut pada kita maring ikanang daksina. Parang keparang wong sing kudu parayo kami. Oh, Ulun. Yang ibu ingat. Wong kadiang paran yat. Wong matak maku persana. Menawa anu kang siji kali. Loh, waduh, istana kena. Lawan tanah iman. Nanak apan kita mijil saking pasti. Mangkiatan sidra-sidra. ané kacita. Mangkana. Yé. Yan semangkana. Yo, enak. Begitu. Selamat ikanang lupa, selamat ikanang lupa. Ya. Nanak Wong Sirsa. Enak pada adan sira. Maparek-maparek tulung-tulung sira ki bonto keparane kanang anu. Mai, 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 tulung, tulung, tulung ki bonto ada. Wijaya Déwa Agung. Wisada kalonira. Wanapa ikang Patih Witana? Wawan ruwus. Karungka sira yang ibu. Wong ngajak-ngajak sira Yayi Wong Sisi. Pipraya nira mangkin. Tedun nepak ikang Pertiwi Nala. Sajan. Wah, kula paduka yang ibu. Wah, kandiang parang inang sira iwuk sisya. Menawa ana kang swija karya. Wah, enak wis dadi kena. Nana, wuk sirsa pun mari. Mapan yaya teki kana satu beporaya kaman canu. Iki marut ikanang kira. Enak, aluh kita marut ikanang utara. Kami ikanang utara ikanang kira. Makana, makana. Pakulon paduka yang ibu. Lanton mengkano. Sira, iwuk sesuk. Srajan. Nadira! Leni begitu, apan kita metu mari lanang rasana. Mai, mai. Nira. Maka sisian Nira Hyang Ibu Walunata. Milendi. Papan handap banget sira Hyang Ibu. Lemah kekejir. Gelis bebarek lawan sira Hyang Ibu Getih. Wanjiwan wiji. Watekin baluan tu berjaga bersama. Merangkir. Merangkir, merangkir, begitu peparang lawanan sira ibu. Wanapaki kanak siti. Tiang ibuingan. Wong kadian paran. Wong kadian paran yatin. Wong matak maka sisya nyerengin. Menawa hana kasui cekaya. Hana durat mata. Loh, enak pada misteri lawan sira sisya tu. Nana leni puuk itu. Mabener kaya satu ratu lawan ibu. Mapan iya tu kana satu paraya wani. Amusak asep marut kanang irat. Maka sidra sidra kita maka marut di kanang yasanyo. Amit di kanang swadesa marut di kanang yasanyo. Makanya kepareng lawan sini untuk parayu. Angeka cita natan susah. Wakulun sira yang ibu ingani. Yuan samuang kana saturang keningan. Kapan wihan sisya sira. Amet-amet ikanang, amet ikanang, madep itu baru ikanang. Waduh, katun sayungku. Direndam ketekening mati. Apan sira wus prapta wat laman-laman marut di kanang siti. Anu mijil mari kanang gedaya. Metu mari kanang dereti. Bye, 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 bye. Kulung, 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 kulung. Mari kanang pandung. Bye. Pakulun paduka yang ibu. Wong kadiang parek ngano sira nyi delemo. Lawang sira nidani nakan anda. Menawana. Wong sujo karya lah wis tani yakni. Lawan sira lawan kan. Apa lagi tu? Menawa kana lagi kanang wake, wara kelawan sira Ki Buta. Iya, ulun paduka yang. Wonten mangkana mapan sira yang Ida Lemur. Bakti malih yang ibu. Matan mundur setapak. Oh, yan mangkana. Amit ikanang wajah ida maruta dikenang geni. Wah, kita kana maruta dikenang geni. Mangkana sida sira amit ikanang wajah, amit ikanang wajah. Ngadeg, sayung kumpul samu begitu. Apan kita sampun makumpul mangkin. Enak pepadek. Beparayuh angeka cita, angrangsuk aklikanang becari, lawan sirih buntuh ngeluh anisti kanerang danu makai. Angkadiang paraning anika. Sira, sira pepareng lawan sira ibu. Wah, yan mangkana, wadah lemah salung pareng lawan sira ibu. Nanak Maesa Wedana. Mangkin cihna akena mijil akena kawisayanta. Apa luir kang panugrahan katrimunanta. Sapuran lawan sirih kebongsa. Lanang adep aku maring Purwa. Sang Hyang Manik Sweta Ratu. Betara Iswara Agung Kertawarna. Wadya katon liak katumpang. Sang Buddha kila-kila bukan. Siwanya sira Begawan Tengah. Wanying kowe ngani kemari kananging Pak. Merangkil. Merangkil, merangkil ngani ke. Waduh, liak petak. Merangkil bukan. Mapan sira walu nata nyerah. Kamis ke anu sira das karo magu. Pepareng mijil akan ikanang kawisésan dadi nama. Ya, ya, tutu sira Ki Buntung. Oh, yan mangkana yukti-yukti mawisésa luir panugrahan Sira Sang Hyang Iswara, katuturin Sira Sang Hyang Prabu lawan sisian. Mandeg, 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 mandeg. Mandeg, ledeg. Cipta wakar mijil akan ikanang kawisésan. Sira Ki Buntung. Ya. Singgih pabulan. Luan semangkan. Luah enak tonton kawisésan sira. Umatep aku maring pascimaning désa. Oh, Mas Tunggara. Sang Hyang Mahadéwa Nata Andesesa. Tian, tian, wijil. Guni jenak. Mari panang silang. Urus orang sepunang. Ya, luir sekadi Hyang Déwi Saci Begawan. Yata tansah ngedamaken buta lembu kanja Tuan Panasi. Ulun yang Ibu Iman. Mangkana luir kawisésan Sang Hyang Mahadéwa lawan anak. Oh, anak yan tuni mangkana adané luir bukti luir utama juga. Panugrahan Sira Sang Hyang Mahadéwa lawan. Mandeg, mandeg, pun mandeg. Iya, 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 iya. Nabi. Wong pirsa yayane kene mijil akan. Wah, kula sira Hyang Ibu. Mangkana nuwun. Nuwun, sira nyuwun sisya. Masuk makan. Senjata cakra. Bangun. Mangkana panugrahan sira ya Wisnu. Lawan sira Hyang Sisya. Apa luwih panugrahan Sri Sang Hyang Sang? Sugih pakulun sira Hyang Ibu ingandika. Lawan samangkana saturan ingandika. Lawan penang sira ingandika. Indra Chandra mijil apa di kanang kawisésan. Wan kiana lungguh aku mereka nak bebatu. Madang aku maring barisan desa. Angastungkara aku sira Hyang Sambu Natan ada siksa. Wan kian mijil sing aku mari kenang depan. Wariwus ngarasuk kunang usani. Bangun, bangun. Wiriata. Mangkana luwih panugrahan sira Hyang Sampura Wali sira. Nanggul bedik, nanggul bedik. Ini kena jak liu. Anak sira kita tetep kalawan kanang. Anak gelem kata ketiga nang tadi.